Hello, apni khan saise Hornbill TV. Moi Naomi Kikon, etia Nagamese Roundup News janai dibo. BJP to aji Gujarat te ekta historic win register kurishe. Kuntu laga record pra 2002 election kuntu homoi CM to Narendra Modi thakishe. Aro 127 seats jitishe. Etu laga record to bi break kurishe. December 12, 2 PM te incumbent Chief Minister Bhupendra Patel to CM karne sworn in kuribo. PM Modi pra Gujarat ke thank kuri kena ekta heartfelt message post kurishe. Congress pra AAP aro AIMIM ke blame kurishe, poor show karne ketia Rahul Gandhi pra mandate to accept kurishe aro promise kurishe ki party to work hard kuribo koi kena. AAP laga performance to tai khan laga campaigning nishina thakia nai. Hoilebi Gujarat laga votes to pra AAP to etia national party banai dishe kuntu pra AAP bi leader and Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra manu khan ke khushi janaishe. Rajya Sabha pra aji Wildlife Protection Amendment Bill 2022 to pass kurishe. Kuntu pra India laga obligations under Convention on International Trade kude Endangered Species of Wild Fauna and Flora de effect seek kure. Etu bill pra countries khan specimens regulate kuribole karne permit lagibo. माननीय सभापति महोदय, भारतीय वन्यजीव संरक्षण विधेयक जो 1972 में पारित किया गया था, उसमें मैं संशोधन के लिए विधेयक सदन के समक्ष प्रस्तावित करता हूं। दुनिया में जो एक विभिन्न देशों के बीच में संधि है, Convention of International Trade on Endangered Species, जिस प्रकार से वन्य जीव और वन्य संपदा दुनिया में विलुप्त होती जा रही है और कुछ संपदाएं इस कगार पे आ गई हैं कि उनका संरक्षण करना आवश्यक है, इसको लेकर के दुनिया के सभी देशों के अंतर्गत एक संधि 1976 में हुई थी। हम सब जानते हैं कि वन्य जीवों का जो अवैध व्यापार होता है, उसको रोकने के लिए और उसके साथ ही साथ उसमें रेगुलेशन लाने के लिए हर देश के अंतर्गत नियमों को बनाने का और कानून को पारित करने का प्रावधान किया गया था। भारत सरकार भी इस अंतर्राष्ट्रीय संधि की सदस्य है। हालांकि हमारे देश में जो इस प्रकार का अवैध व्यापार होता है, उसको कस्टम एक्ट्स के तहत, foreign trade development और रेगुलेशन एक्ट के तहत और EXIM Policy and Wildlife Protection Act के तहत नियंत्रित किया जाता है। परंतु इस संधि के अंतर्गत दुनिया के सभी देशों के लिए ये कहा गया था कि एक अलग से वन्य जीवों का एक स्ट्रक्चर ढांचा बनाया जाना चाहिए। मैं कहना भी चाहूँगा कि तत्कालीन यूपीए सरकार ने ये एश्योरेंस भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिया था, लेकिन उन्होंने पूरा नहीं किया। और चूँकि इस अंतर्राष्ट्रीय संधि को 2005 में हमने एश्योरेंस दिया था, पूरा करना आवश्यक है। और अतएव इस बिल को लोकसभा में रखा गया है, जिसको सर्वसम्मति से पारित किया गया। और मैं ये चाहता हूँ कि ये बिल इस राज्यसभा में भी सर्वसम्मति से पारित किया जाए। SJ Tyre to tai khan laga products aro services to Nagaland State Capital Kohima te expand kurishe. Middle Payavu Hill, Kohima, Apollo Zone te khuli kena. Apollo Zone to leading tyre maker aro state of art center ase, kuntu pra Apollo range laga sob vehicles tyres ke services facilities to aro sales khan provide kure. Showroom laga inauguration te chief guest to SPU head Khalid Said ahishe. Central East Apollo Zone pra assurance dishe ki taikhan world class services dibo koi kena. Sanjay Khulbe, Group Manager Marketing Communication pra assurance dishe ki Apollo Zone showroom pra customer ke best service dibo koi kena. West Bengal North East RBU head Hemant Arora pra Hornbill TV ke janaishe ki Apollo Tyre to India aro Europe laga best tyre manufacture company ase koi kena. Aro janaishe ki sob kinds laga tyre alag alag range te available ase koi kena. Sales manager koishe ki tyres khan to extensive test kurishe, real world application te introduce na kura age te public khan te. It's a matter of pride for all of us. Yes, today as we inaugurate our Apollo Zone, Shah Alam SG Tyres, and it's not only the first one, he's already having one more Apollo Zone that at Dimapur. So Dimapur and Kohima. Now he's having back-to-back two Apollo Zones, and he's really a stalwart in our company, and he's a strong pillar, and he has given a really a good mileage and strength. And because of him, really, we had consolidated our footprints as far as the Apollo fitment is concerned. Yes, and as we had promised in the past, and we continue like this only, and we promise each and everyone to produce, to give you the world-class services as far as the tires are concerned, after-sale services concerned, and we rule the world. And I would say, yes, we had the range, and you just come. And one more point I would like to highlight, these kind of special showrooms, you send anyone, any kid can come, any lady can come, anyone from the family, you send your driver, and we assure you that everyone will get the same services which we are looking forward. And yes, for the future drive, I would say he has given us the strength, and pillar to pillar, we are looking forward. Our this bonding with him is going to last forever. And not only, and yes, I can see he is not going to stop over here. It is the second shop and many more to come. Yes. So this Apollo Zone showroom is a concept where tire is a very grudge purchase. So whenever a customer comes, he should feel like touching the tire, experience the benefits of the tire. The entire environment should be like that he should be getting a very premium product. So that's the idea of creating this kind of experience where a customer, while the tire is being fitted, can sit here in the customer area and have experience of brand. One. Second, people come, the tire is a thing where you can have regular maintenance and tire alignment and balancing. In that case also, customer comes every 5,000, 10,000 kilometer. They can also sit there, then experience the brand. The idea of creating an Apollo Zone showroom is that customer experience is the prime importance in this case. Here in Kohima as well as in Dimapur. We hope that he should continue to support us in creating more showroom in this area. Thank you very much. A little bit about the company, that Apollo Tyre is one of the best tire manufacturer in India, and not only India, we are present in other countries also. We are Indian multinational company. Our manufacturing unit is in India and Europe too. So we are here with all kind of tires, right from the two-wheeler to truck to OTR and everything. Every type of tire we used to produce. And we have Vredestein also. Vredestein is also a European brand, which we are selling over here also. So now we can give chance to our customer, both Apollo and Vredestein, for their vehicles. हम लोगों के लिए बहुत अच्छा चीज़ है जो Apollo tyres यहाँ बहुत ज़्यादा डिमांड है। यहाँ पे हम लोग फुलफिल नहीं हो पा रहा था, इसीलिए हम लोगों ने ये यहाँ पे एक शोरूम खोला है जो सबसे बेटर है। PCR tyre में गाड़ियों का, SUV, ये सभी सेगमेंट में सबसे बेटर आता है। तो इनको हम लोग यही सोच कर यहाँ पे डालें कि चलो हमारा सर्विस भी बेटर होगा और सेल्स भी बेटर होगा। तो इसीलिए anyhow sales, service at a time सब कुछ हमारे यहाँ मिलेगा। कंप्लेन सबसे बड़ा इशू है, कंप्लेन ना, कंप्लेन हम लोग 1 डे, 2 डेज के अंदर में कंप्लेन ये करके रिसॉल्व करके देंगे। उसके लिए सबसे बेस्ट है हमारा सर्विस, सेल्स, सब कुछ है। तो काइंडली आइए, विजिट कीजिए, सभी आदमी देखिए एक बार। We are looking forward to provide good service to the customers. Thank you. Etu toh 1 lakh kilometer la company khan warranty di ase. Hoile bi Nagaland toh hill area ase na, hill area karne toh iman toh claim na jabo, matlab iman to na jabo 1 lakh kilometer hole bi etu laga service to bhal ase. Aru yate 2 years la unconditional warranty bi di ase. 2 years na, etu to na pabo eneka nai, etu pabo. Jeneka pathor para bi phati jaile na, kiba kibi para bi phatile, etu 2 years unconditional warranty pawala to etu to pabole ase. Jeneka etu rubber to 50% laga company khan to warranty de na, 50% thaka time to apni khan pabo. Jeneka etu 50% plain hoi jaile, kitiaba to eneka bi hoi, alignment para khai dia piche te to plain hoi jaile etu to napabo. Hole bi etu rubber notun ase, jeneka aji kini loise apni khan na, aro 10 din, 15 din bhitor te kiba pathor khan para, kiba para to etu lagi jaise. To etu to 2 years unconditional warranty to matlab etu pabo. Ki para bi phatile bi etu to pabole ase. Etu tyre to bisi best ase tyre na, chutu gari karne to. Yate to apni khan to nitrogen pai jabo, wheel balancing pai jabo, nitrogen, normal air bi pabo, nitrogen bi pabo, wheel balancing bi pabo. Aro tyre to mohan to main to best to Apollo ase, hole bi other brand khan bi pabo. Special bhal etu ase, jeneka etu, jeneka apni Benchmark kowa to na, Benchmark to made in China ase. Tate to kiba complain ulai jale to moikhan China te na pathabo to na. Tate to direct ahi ase, import kori na, agreement kori na hi saman ahe. Aru yate to Indian ase, yate manufacture hoi. To kiba complain hole moikhan yate direct company ke kotha kuribo pare. Bahar la brand khan to showroom khulibole na pare. Kile takhan service dibole to na paribo. Hole bika to sob saman bikai. Manu to ketiaba sosta bi bisare, ketiaba dam bi bisare na. Etu hisab te jai ase. Etu tyre na, bana to all terrain ase na, etu comfort bi ase. Jeneka China khan la aha to olop comfort to komti hoi na, hoilebi etu to comfort bi bisi ase, lasting bi bisi ase. Price bi above nai, range ase. Etu jeneka apni 16 inch loise koile to 8000 minimum starting price ase. Tate company laga ketiaba to discount bi thake, to tate etu bi discount hoi pai. Time time te company laga discount offer bi jai. Jeneka etia ami khan la 15 para loi na 17, 18 tak to olop solop to discount ja ase. Price list para to 200, 300 eneka company khan para direct promise ase discount na 31st tak na December laga discount pai na ase. Etu bi moikhan company khan ke di ase, customer khan ke discount to di ase. Acha, ami jani mon thake to Apollo Tyres te ki ki la types la tyres khan pabo? Apollo Tyres te to apni laga PCR jeneka chutu gari para loi na dangor gari tak na, jeneka Tata laga, JCB khan laga, etu khan sob A to Z tyre pabo. Apollo laga to yate available. Ketiaba to eneka hoi, aji to nai hole bi next day to pai jabo. That means charta panchta types of tyres ase na? Hoi, charta panchta jeneka apni PCR tyre koi, etu khan chutu gari khan laga to PCR koi na. Etu la upor te ase tyre, etu la upor truck la ase, etu la OTR koi, etu JCB khan laga industrial tyre khan, etu A to Z pai jabo, farmers laga na jeneka tractor tyre khan, etu khan sob pai jabo available. To ase. Piles Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178. Trojans XX Club khan pra third Open T20 Cricket Tournament organize kurishe Zunheboto laga public ground te aji. Advisor for School Education and SCERT KT Sukhalu to etu tournament laga chief guest thakishe. Kunba kuishe ki sorkar laga employment to saturation point te ahishe koi kena. Sorkar te 1,40,000 opor employee hoishe, kuntu lage kia laga para bi opor ase kuishe. Etu karne Sukhalu wonder kuri ase, koishe ki state pra young people, students aro upcoming bacha khan ke kinika accommodate kuribo koi kena. Etu karne state pra entrepreneurs aro sportsmen khan lage kuishe. I would also like to pay our sincere gratitude to our special guest, Shri K.T. Sukhalu, IAS retired, Honorable Advisor, School Education and SCERT, Government of Nagaland. Thank you, sir, for your grand presence in our tournament. Thank you, sir, for always being there for your people. Despite of your busy dailies and diaries, you have always been there for your people. We need discipline. We need commitment. I have been trying to encourage young people all over the state, wherever I go. Today, government employment has reached its saturation point. You all know that we have a government employee list of more than 1,40,000, much more than we need. Now, all the young people, students, upcoming children, how are we going to accommodate them? We want entrepreneurs. We want good sportsmen. This time in the Northeast Olympics that was conducted in Shillong, our athletes did very well. Why they did well? Because they maintained discipline. They maintained commitment. One thing I have been observing about our sportsmen here in Nagaland. Desire, you have the talent, God-given talent. But the discipline is very, very poor. The commitment goes haywire. You want to do this, you want to do that, you want to be in government service, you want to do another business. If your mind keeps roaming around like that, I think you'll end up nowhere. You know, jack of all trades, but master of none. That's an English saying that. So if you choose sports as your profession, I want you to have that commitment. I want you to maintain the discipline. Wokha Town Police Point te aji 8 days night carnival kick off hoise, kuntu Wokha District Chamber of Commerce and Industry pra organize kuria laga ase. Aro etu tu chief guest tu Additional Deputy Commissioner Wokha K Furhise Newhi pra program tu inaugurate kurise. Newhi pra program te koise ki etu season of joy aro celebration Christmas season ahia homoi shoppers aro visitors khan ke true Christian spirit sense thakibole koise. Aro stall owners aro visitors khan ke bi town tu sapha rakhibole janaise. Newhi pra organization khan ke bi appreciation dise. WDCCI pra local vendors aro entrepreneurs khan ke festive season homoi etu platform dia karne. Renbithang Kikon, President WDCCI pra bi tai laga speech te koise ki carnival organize kura laga motive to local vegetable vendors aro entrepreneurs khan ke promote kuribole laga ase. Wokha District Entrepreneurs Association laga member Zaranchi Muri pra Christmas greetings extend kurise aro town laga manu khan ke etu local entrepreneurs khan ke support dibole koise. Edena, silo shi kuda san rima de sana yi youth chole a student chole a scholar kuda dana. Nchimo, Wokha district na, oi soto penda mom, ipia gadon chimi kiki mbo. Aru, for our own convenience, I will speak in Nagamese. So, last year nishina, this year bi Chambers of Commerce para moi khan ke opportunity di kena local entrepreneurs hoile bi kunba youths khan hoile bi, nohoile bi association, nohoile self help group, etu khan ke opportunity di kena night bazaar, night carnival enaka lua toh moi khan karne bishi bhal ase aru advantage bi hobo. Aru etu nishina night carnival etu khan lua toh In the first place, on my own behalf and on behalf of the district administration, yate kiman jon jama kuri kena ase, Christmas seasons laga greetings apni khan ke sob janai di ase. I would also like to acknowledge the Wokha District Chamber of Commerce and Industry, led by our president and the team, for taking up this initiative with the aim to encourage and promote our local entrepreneurs. At the same time, ekta koi dibole laga toh, aji local entrepreneurs kiman jon yate jama kuri kena ase, we should be also grateful, we should be thankful to our WDCCI for giving us this platform, this opportunity, and for encouraging our local youths. Mizoram's Social Welfare aro Tribal Minister Dr. K Baichoo pra aji Study on Drugs and Children in Mizoram 2022 to release kurishe SAD Conference Hall, Mineko New Capital Complex te. Etu survey to Mizoram te 18 years below khan drop out aro 112 school bacha khan drugs, alcohol aro tobacco khan chula laga study ase. Survey te state kurishe ki school bacha khan drugs aro substance abuse disorder khan psychological, mental disorders, kute anxiety, depression, inattentiveness aro insomnia khan face kuria laga ase koi kena. Phale. Drugs and Children in Mizoram 2022 survey report chu Zoram in tangkai taka kan handa tan ka launch e. Mizoram is also known to be leading in the proportion of HIV that is there in the state. But Mizoram should also be known as the state that is leading. Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha pra aji urban area masses khan ke river Howrah do sapa rakhiye koi kena appeal kurishe. Kile koile etu river do capital city laga lifeline ase koishe. Chief Minister pra etu appeal do Howrah River Front Development Project laga inaugural function de address kura homoi koa laga ase. AMC data hisab te river do pollutants full ase koi kena sewage pani khan untreated river bed pra discharge hua de pra Agartala de river Howrah do sobse polluted river ase koina bi koishe. অনেক সময় দেখা যায় যে প্রজেক্ট, অনেকে যারা এর মধ্যে ইনভলভ হয়, তারা কিন্তু যারা কন্ট্রাক্টর আছেন বা যারা এই প্রজেক্টের সাথে আর্থিকভাবে লাভবান হবে তাদের একটা দিক, কিন্তু অন্যান্য যারা এর মধ্যে যতক্ষণ ধরে ভিতর থেকে না আসবে যে এই প্রজেক্টটাকে আমাদের কমপ্লিট করতে হবে, and we want to give something to the people. আর বিশেষ করে আগরতলা শহরবাসীর জন্য এই হাওড়া নদী হচ্ছে আমাদের জন্য লাইফলাইন। এই হাওড়া নদীর যে পরিবেশ যেভাবে নষ্ট হচ্ছে, তার যে জলের কথা এখানে বলা হয়েছে যে বিভিন্ন জায়গার থেকে জল দূষিত হচ্ছে, সেখানে দূষণমুক্ত আবার এটাকে সৌন্দর্যায়ন যে করার যে চিন্তাভাবনা এই আরবান ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে এখানে নেওয়া হয়েছে, আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটির মাধ্যমে নেওয়া হয়েছে। আমি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে ধন্যবাদ দেব যে 100টা যখন ডিসিশন হলো যে 100টা সিটিকে উন্নত থেকে উন্নততর করবেন, তখন আগরতলাকেও উনি সেটাকে ওই লিস্টে রেখেছেন এবং সেইভাবে কাজ চলছে। আগরতলার বিভিন্ন জায়গায় আমরা যখন যাই, যেভাবে সুন্দরভাবে সাজছে, আমরা কিন্তু বাইরের থেকে অনেক যারা বিভিন্ন গুণীজনেরা আসেন, বিভিন্ন লোকেরা আসেন, আমাদের সাথে কথা বলেন। আগরতলা সিটিকে দেখে ওরা এত অভিভূত, এত সুন্দর আগরতলা সিটি হতে পারে। এবং আমরা বলি আগরতলা একটা তিলোত্তমা শহর, এবং সেই দিশাই কিন্তু চলছে। আর এটা হয়ে গেলে তো আমরা নিশ্চিত যে আগামী দিনে এখানে কত সুন্দর একটা দৃষ্টিনন্দন একটা অবস্থা আমাদের আগরতলাতে আসবে। Etia karne imani, aro sai thakibi Hornbill TV.